pariwisata gedé, tukang ukir, mai ci bungut ci ukir. Kenapa bungut ci ukir? Kalau gitu, matikan lampu nak dulu. Ini mati lampu nih. Biar besar lampu. Apanya? Itu. Jauh, cek. Cek, tadi terus tinggal cang matikan lampu. Aduh, ada gangguan seperti konslet. Apa? Nah, nak sing lemo Bali. Apa? Uli Jepang. Uli Jepang. Uli Jepang. Mau menang? Miyako, ajak Miyabi. Pakai Sugiono ada. Jangan aja masalah sama aku. Nanti sila ini masalah. Apa tuh? Ci nawang pedicure. Apa? Pedicure. Apa? Masih, Pak. Nawang, nawang, nawang. Ini kami. Ini gua penyu. Ini dasar gua. Dasar. Sing dasar, kayu lagi. Ini kayak ada ngomong. Saya pikir kan, ini kan. Jangan ke mana-mana, terus tonton Bali Kembang Channel. Jangan lupa subscribe, like, and comment Bali Kembang Channel. Oh, oh, ale, ale. Gedein yang gitu. Nanti ulat kok. Yo. Suksma ring Gedung Sami Cam Kutus Madipura. Saté telah, lawar tutug. Tapi astungkara tiang uling pidan pun lewat itu. Bin lodang, bin ajanang, bin ATV bakat tutug. Adi sing mang-mang ngigel dini kéto kéné. Didengarkanlah oleh kayu yang besar ini. Kéné dong. Nang ayangné ada nak ngalih. Astungkara seken. Suksma Ida Betara. Mangda niki nak pura paling pares. Wis sing lah liwat matakon sing ngalih bondres, ngalih. Man. Pares. Nak cenik sing lah, turun sing lah. Tangkil. Astungkara yén sing misi alih tiang. Tiang memberikan solusi. Nah, ada mai tunggu dadua nak iring mriki jeg astungkara dadi kéto yén di Bali yén nyatuang tenat. Ida Betara. Mara bisa bares. Ngudiang koné raga demit-demit, mangkana mangkin iring sareng-sareng ngrastiti bakti ring linggih Ida Betara sareng sami mumpung adeng Betara di ajeng. Apa tagih kéto kapica. Busan nagih pang maan pules, seken pules. Duh, Betara nika di pura di jalan yang ngayah di Tabanan wau dipasut di Pura Segara. Duh, Betara pang maan yang istirahat di pura. Biasa istirahat. Lungcang. Mula suéca Betarané. Tiang berpikir né, kuda misi bapang telu. Ejep paling. Ngigel jak kuda, jak enem. Énggal paling. Énggal pules ya. Tapi seni nak mula niki ring Cilekarang luar biasa tuh. Pengrajin paras, dumun, jadi dadi pengrajin ATV. Mulai meli lawar kan paras metumpuk di samping ini. Mangkin lawaré tutup yang bo ngenang san uli Tabanan pang maan lawar jam 2, biasanya kali lawar niki mangkin neked jam 2 udah mulai ngelawar niki. Nggih, astungkara yang penting ngonyo jak seger, yang penting ngonyo jak selamat. Ngiring sareng-sareng ngrastiti dumadak dumadik labda karya sidaning don yadnya duéné riki ring Cilekarang dumadi. Yang nak mau pikir, ih, kuat san gadang. Ndak ngantuk. Nah, ndak perlu dimatikan lampunya. Ndak ya, ndak ulap ndak ya. Ya. Ih, tuh kayak tuang gantung raga ge. Aduh, ini jag luar biasa dia gadang semangat-semangatan ada tadi itu ben semangat. Mak, yang udah besi. Ini bos. Ada. Sudah. Yén sing mungkin apa pesu, sing pesu kali. Hei, cuma dua. Dia jegus, pakai kenyal ngantos. Mau pesu, pesu. Jadi foto di sedang foto gitu. Foto nggak, foto nggak? Nah, itu potongannya jeruk bunter, jeruk kucit tuh. Foto nggak? Nah, tadi jelek gitu foto nggak? Ini sing walek, pensiun. Tapi demen tiang ini kita wanen-wanen generasi ini. Saja metakon sing perlu ragu-ragu, ngorta aja sing tanggung-tanggung. Artinya semakin nakal generasi itu, semakin cerdas dan semakin pintar sesungguhnya dia. Tinggal ragu mengarahkan ya. Ketimbang nengil-nengil tuh. Aman dari cuma nengil, nengil, nengil ternyata kolok. Mana lebih nengil-nengil kan bagi ragu kalem sebenarnya nengil, nengil aja ngorta. Nah, sedikit gitu, ih, kalem san pada nonton kalem ini pernah kolok. Iya. Kebin repotan loh. Itu boleh satuan nemu kelo dari ini. Ini yang lah nyamoi tompel di jelaku ini kuang sing bangun gitu polo ini. Ngipi pang enem mana? Bin bodoh, bin sumping bangun. Bin jaja Bali jek lengkap. Ber, ada. Hah? Ya. Buka dulu, buka. Lén. Wayah. Sing tiap. Wah. Sing nyak. Bukan, bukan, bukan. Turunnya ini ternyata. Kadén ci sing ngayah basangga. Uling jam 10 jam ini mana si kotak besi? Wis ada sing ngisi mie. Sing ngisi mie. Karena memang mie ini telah. Nyak cang sing ngisi mie. Ya, karena sing ngisi. Misi karena cang uling Tabanan, sopir uling di Badung, ci uling Gianyar, anggap tuan rumah. Makanya ci sing nyangin mie, cang saté mah, ci katik mah, cang beli saté itu dagang saté, metek saté kan pang-pang. Sorot, Pak. Udah beli, Pak. Iku besami sorot. Kéné, onyang bos kayak pemanggang nah, bumi. Kan metek di dia nggak. Tapi kan luar biasa, ini di ijo ci ngalih gumi kéné luwih nih. Pura Dalem Kediri Silokarang. Terdiri dari dua banjar, Kediri dan Silokarang. Itulah. Ya. Pura sugih. Eh, sugih. Peken madué. Yé, dini ci. Eh, gawang mati dini ci kena tutur. Né tutur ci né. Bos-bos né, coy. Eh, nak ngelah ukir, bos ukir, bos ATV. Tang meli ATV tapi ANTV bakat. Ya, ATV itu maksudnya. ATV montor ning ban batu. Wih, pariwisata gedé, tukang ukir, main ci bungut ci ukir loh. Sebenarnya bungut ci mukir. Udah yén ngaé panir kéné marah. Dia baru cakap gitu. Eh, cuma malah kéné, ané perlu, ané perlu. Ibu itu, kayak gini, orta ada sing ninggal munyi, bungut téh orta. Dia macam-macam, Bu. Ning bungut yang mangikih, jit, Bu, banyak, jit, Bu. Dia kikih, ya? Nggih, nggih. Urut ke basangnya, lo. Ini bos, ini umur moné mesemir. Saya mesemir. Ini baju gadang. Bu, praksok bahan itu. Ampun, ini ke bandara tuh. Apa? Tuban. Penonton berkelas. Kelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas ekonomi. Ekonomi betul. Kelas VIP. Dua orang. Eksekutif. Jujuk. Kelas lah. Sekarang demo. Jauh lagi gumi kéné. Moné luwih gumi sugih dini, dan macam-macam. Peken ngelah, wantelan luung konyang mukir bededeng WC dua. Ngantré aja dua ngaso. Jangan cang rebut tiang ke bang malu ibu-ibu, cang ada cang ngerejang itu. Konyang kan. Saya kini berpikir, bu nak ini, kudu aja motor Pak Jolas. Ci belok, ci belok. Cerecangan ngecek ini yang raga sambil motor di tembok gitu. Jadi kalau mana Tabanan, Pak, udah pesu motor payu. Ibu-ibu sih kita gitu. Ibu-ibu sih gitu. Lah, tembok. Makanya luung nak muani cara ngingetin nak muani ngenceh, nak lo ngenceh apa? Apa? Yen sing ada WC, nak muani ngenceh. Oh. Joh, joh. Oh, joh. Joh. Di tembok. Culur tembok. Dia nak lo dalem cah. Iya, kan? Hati ci bisa nawang. Itu kan intip yang bisa. Bagian pencehan cang. Aduh, ya mungkin. Mesti cuma kayak ini, mesti kencong sih. Jangan itu mau paling tuning bercampur, bang, dia kalau besu. Pak, ini kalau besu, udah paling tuning, lagi besu gitu ya. Jangan dipikir, jangan ini seken-seken sugih, ayam karpet, misi AC nih. Jadi, bolong, bolong, pules, yang di awaké dadak kena keramik, awaké sipak. Nu ada karpet gitu. Ini di Saren Taji. Di muka gedong tuh, kayaknya cak bolong. Tadi cer misi, cer karikatur, kayak karpet mungkin. Iya, bangsat gitu. Mulai jam 10 tuh. Kelas tuh. Bangsat itu kalau ketok belegut nih cerit putih tuh. Ngintang kalau mat cek ini. Nyap, nyap, nyap. Tapi demen cang itu. Jelas demen. Iya, kan? Mau bayar. Pokoknya udah simpel-simpel aja sih. Cicing saklek bangkau, cicing saklek itu, Bang. Cicing pinggir. Ini cembung orang. Pinggir. Ini penelitian itu liak kucit ini. Ini lebar kucit ini, ini. Ini cuma yang besar. Kalian cicang dong. Di kalian cicing belum pulas, dia tahu dia belum dong. Yang sing pulas cicang. Yang sing bangun cicang. Eh, udah tahu cicing. Pulas cicing. Ini juga memangnya cicing pusing-pusing. Maksudnya kan? Pusing-pusing malu pulesan. Eh, ini malah anjing cicing udah besar. Ada sih kadang-kadang, kadang-kadang. Ih, lah, ih. Oh, iya, iya, begitu, lalu. Kone aja mau ngomong. Ci terlalu ketakutan, Ci. Bukan ketakutan, kesendirian di sana. Sing kita bener pulas sama lu. Weh, kok beneran? Bulan kita pulas, beneran. Ya, mana ini? Jam udah kena jam undon, jam undon, leh, jam. Ci, ci, mana bangun, Ci? Kalau gitu, matikan lampu dah dulu. Ini mati lampu nih. Biar bisa lampu. Apanya? Itu. Eh, jauh, jauh. Sing, tadi terus ngecang matikan lampu. Anu, ada gangguan sing ngerti. Konslet. Apa? Dia efek. Pada yang efek. Mana konslet? Apa ci efek? Gimana? Lo, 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 lo. Oh, echo ada. Oh, echo itu efek. Dané sareng sami. Mi, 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 mi. Masyarakat sané wénten driki ring Kediri. Ri, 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 ri. Silakarang. Rang, rang, rang. Sampunang lali. Li, li, ada dah, li. Li, li. Kepada sound system. Tem, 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 tem. Jangan dikasih efek. Pek, pek. Ah! Li, li, li. Li. Matikan lampu. Pung, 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 pung. Tunas dulu. Lung, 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 lung. Lagunya karak-karak. La, la, ah! Lén, lén, lén. Tamu itu kan lén. Lén, lén. Oh, gitu. Nggih, sareng sami. Mi, mi, mi. Masyarakat riki. Ki, ki, ki. Sané mangkin begadang. Dang, dang. Mugi-mugi adik-adik Dé, dé, dé. tidak mengantuk. Tuk, tuk. Ah! Dekat beli pek tu lah. Ci raja, ci kemel, léklék, ci pesu. Aduh, sing léklék, pesu. Yes, itu gitu, nah. Ci man marem mi. Oh, makan kenapa, Cak? Ini sing, Ci. Sing man mi, Ci. Aduh, mi sing man. Sing man. Sing man mi. Jadi, itu yén mi sing man, ini lornya itu mi gacoan. Iya. Di daerah. Lalah, kan? Lah, ada lalah, mi kober lah. Tak ada tuh lalah. Tapi ini pedes tuh micet. Apa tuh? Pedes aja tuh. Pedes-pedes sama jadi kurang, Mas. Ya, minum baru dengan. Lu baru. Sekarang aja, aja. Aja, aja, bukan. Sok, sok kaget. Mi gacoan tawang, Cang. Mi kober tawang, Cang. Oh, micet? Apa micet apa? Tawang, Cang, mi. Ada ngadonan nak sing lemo Bali. Apa? Uli Jepang. Uli Jepang. Uli Jepang. Mau benar? Miyako, ada Miyabi. Pakai Sugiono ada. Cocok, kena buang, buang, buang. Buang, buang, buang. Tiga lembong. Ya, mula ngadong ayah hidup dalam rangka acara Ida Betara Pedoyan. Ini berapa orang ya? Pura Dalem Kediri. Ah, udah, kisah. Ya. Segegong. Kayak gimana? Segegong. Yang mana? Wilu kemarin. Wilu kemarin. Semua infonya. Nih, nih. Nah, nah. Apa ada orang ada gelajur di dalam? Hah? Blok, blok. Pules cangin, Maya. Si zaman apa? Macam orang ngigel main ru. Kan dia penonton kene. Pules, pules. Mau pules. Si zaman. Pules, yo. Dia bahasanya. Bé, itu berat, ini paling keras. Nah, pules, pules. Taruna Wiroda. Taruna apa? Tiga? Wiroda. Wiroda. Taruna Wiroda. Taruna artinya laki-laki yang kuno. Mobil yang berapa? Taruna Wiroda. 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 Oh, Wiroda. Wi artinya kakak. Roda artinya bundar, berarti kakak yang bundar-bundar. Ayo, cina ada. Taruna Wiroda. Wiroda. Wiroda ring Segegong. Taruna Wiroda. Pules, pules. Tukang suling impor. Iya, iya, iya. Oh, Pak Presiden Pak Jokowi. Umur kudu, Gus. Cing, Gus. Sugih. Ada sugih, kan? Padahal bujang bilang. Sugih aku ora. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Pules sih, pules, ay. Jangan lagi itu, itu, itu. Apa kabar, apa sih, ini? Pules, pules. Ngomong, tinggal apa? Tangké, tangké. Ayah ni mancing dia. Wah, ayah kapah-kapah. Kalau kapah, itu orang. Ya bawa gambar ini. Salah. Dia kasih anu. Boleh dibuat. Kan, nih, si Rudi tuh, anu, ngigal, ngigal, ngigal. Iya. Jangan aja masalah sama aku. Nanti, sila, ini masalah. Aduh, luar biasa. Ngigal asal kok ngigal mai ke Silakarang, ke Deri, cang ke depan. Silakan. Sing ulian manté secini, cekek, cekek. Ini dulu, kita cekek, gini, gini. Cekek, cekek, kan munyi ini patuh aja, Cak. Ini loh. Ija tahu. Wai, mai, mai, mai lo, wai. Pada ditung bodoh, papa mau potau, ngai mau potau. Ngai mau potau, mai cek idang kau, batai bedai. Oi, pulas, pulas. Kloset tasak sih. Tasak ini. Kuning-kuning. Aduh, orang jangan mau pres-presan. Coba cek itu, itu, itu. Tuh. Salah. Iya. Kan itu sih. Iya. Alam terbuka. Aja ini mau tumpuk gitu tuh. Kencang apa mau kencang, ini, ini kencang. Tadi ada dipakai. Oh, ada, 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 yang ada, ada. Ciki, ciki aja sebenarnya. Ciki sebenarnya. Iya. Dan sebenarnya terburu-buru bisa mengejar kamu. Biar saya tepat waktu adanya. Adanya ini. Si Dona aja timpal dong. Si hijau. Enak, bisa. Hah? Kan mau di jam 10 subuh, subuh. Jam 10. Rencananya jam 10 mau kesau. Oh. Jam 11 mula. Jam 10 mau di pura. Di pura. Jam 11 kesau. 11 itu orang. Si bapang telu gitu. Oh. Nah, benar. Kita benar. Liu, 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 liu. Apa? Liu, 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 liu. Dia kejar bungut si ngomong. Akeh, kita sesuunan. Nah, pada subuh, kayaknya udah terlambat pada nih. Top, top, banyak sangat. Tadi sekali nih, Pak. Kalau begini aku bagaimana caranya? Udah bisa mana mau kamu hari ini? Ulah, ulah liu, Mbok, karena saya ngerti. Ah, itu maksud saya. Baik, kan? Akhirnya? Akhirnya enggak, Pak. Daripada ngabuk mobil, ada. Awak baal, cuma ngoyong ini. Nah, masa enggak mau mobil? Yo, yo, itu. Ini, ini, ini kayu. Maksudnya wilayah Gianyar, ngoyong. Gianyar. Sing, sing jereci. Boleh tabah lo, yo tabah. Yo, udah Badung, yo Gianyar. Ah, kan, kan sing di Gianyar ya? Iya. Cuma kan? Gianyar, ngoyong. Wilayah Gianyar, sih ada apa ya? Oh, Gianyar ya? Wow. Nah. Gianyar, sih, di Gianyar lo. Gianyar. Ci dapan lah, ci besi. Endok ini. Iya, ada dua orang mah. Dua orang mah? Dua sih, Bang, ya. Dua, Bang, cepat. Sang telu lah, mah. Maksud sih, Bang. Oh, juga. Iya, Ben. Di kemulan, bisa. Tiga kamar, Ben, langsung. Tinggal pilih ke Cimajo, ada cek VIP, ada biasa, apa nih, VIP? Oh, dia mau motor, eh? Oh, pas setelah. Dia ada beli motor, eh? Iya, iya, segala macam. Zaman sekarang adalah zaman yang kita harus ikuti. Karena zaman ini adalah zaman modern. Itu hubungnya apa? Saya hubung ini masalah ini. Maksudnya mungkin motor baru. Motor apa? Motor di bapak. Apa dah? Emek, emek, emek. Si agak si sudah. Yang beli kalau si wajib ada emek. Emek, emek, emek. Emek. Si emek, emek, emek. Kau tuh mau Ingat. Ini lah motornya. Nah, iya, lah motor. Udah cepetnya. Si beli, beli sadel, si ngidang. Pasio, mara enam kuah mitelu. Tadi bisa kuah? Pasio tuh. Mara enam beli. Pasio banget, sudah dulu. Pasio. Kita nawang. Pasio. Pasio itu adalah motor Yamaha. Bener nggak? Jangan kita nawang. Lu jangan beli. Pasio, kalau gara-gara hybrid. Gara-gara motor cang mati, saya bawa ngigel mati. Oh, ini bedanya mana mati kok? Iya, begini aja. Iya, dia tahu. Oh, dia lari begini, baru susuk. Ada pedano. Tuh. Udah sih pedano, kau dia sih kuda do. Oh, iya. Ketiga si macan do. Sing rumah ci di Puran ci. Nah, di Puran ya kau. Oh. Di ci mati motor itu. Di kene, di apa namanya, di tongos dengan sebelah itu mati. Sing, nah, dengan sebelah itu di jauh. Di tangki ya. Sing kita ngomong, ci kan tinggal sejauh di ci nanan. Di samping. Sing kita masuk cai, motor ci kan mati, di jauh mati. Belum masuk di sebelah tuh. Sing, lagi sebelah tuh di jauh. Tangki di pertanian. Wah, si nanan, nanan dulu di jauh. Uli samping, uli belakang, nyogok. Woi, pulas, pulas. Cici, tegon. Sabar aja kamu. Ajan, cang. Motor ci mati. Mati. Itu motor mati. Itu ngomong dengan sebelah. Itu dengan sebelah itu. Di tangki ya. Berarti motor itu mencelak ke tangki, mana mati itu? Motor cang buang mati. Hidup, Pin, hidup. Daripada cang mati, buang mati. Cerewet, sing apa? Kan itu. Kadang kan cokor. Mang, saya ini pikir kan mangku dua ci. Iya. Jepit pintu. Yang mau nonton itu. Bisa pintu. Iya, lu. Sisik. Dari mana, dari lebih? Apa tuh? Si nawang pedicure. Apa? Pedicure. Apa? Bersih-bersih, Pak. Nawang, nawang, nawang. Iya, Mi. Nih, gua benyung. Dasar gua. Dasar. Sing, dasar, kayu lagi. Kene gaya anu. Sing, bikin, sing. Anu nih, kan. Ada yang cang ibu saya mau balik, ada yang cang melahirkan. Nah, mau lingsir, tapi mau lingsir, nah, bot. Tapi ada satu aneh. Iraga hidup dia nak serba kewah, Ci. Saja, saja. Buat san bumi. Buat. Udah wajib pergi. Tawang jang, yang ni iraga landang tadi jam 5 subuh. Sempurna satu. Yang bawa bas ketamping. Gua bakat gua tampi DP naik gitu. Oke, nenek kita. Oke, nenek kita. Dia nawang, dia 6 bulan, dia ngalih. Pasti. Dia 6 bulan kaget saya ngalih, main kan. Ini maya. Ini liwat ini. Begitu asal pusing, raga ngigel, nak lagi ngigel, buat beli dulu. Plus, plus. Ingat aja, asal liwat main tuh, biar dia bertaruh, plus, plus. Nah, jadi raga ada dini. Ada di gumi Kediri. Kediri, ngiring bener lagi. Bibi bener lagi. Dina kadi, kadi, rakyat, patih, rakyat no, patih, matai. Patih ngaji satu. Inggih. Baru ini kadang-kadang mutusan, itu Sang Prabu, wangsulan, warat sulan, lalu patra. Apa bungut sih, bungut sih? Baru itu kadang-kadang Sang Prabu, mau bawa si Sang Prabu, kita itu kadang-kadang patih. Hah? Inggih, Sang Prabu, bos. Mama, semua kena kian tuh sudah dulu, mangke, mapan anu, bakat. Kang kagin pidol kuasi dulu. Berarti cuma kata. Dikit-dikit lima dulu. Nah, bangsa landang bicara wae. Bangsa lan sing ane mana surat mos, sing mahe widirah. Monyet. Widirah. Dirah. Widirah. Iya, Pak Krimak, ane mana? Wirodo. Oh, Wirodo, Pak Krimak. Wikana banyak buat nek witang kuarto. Cara punya luar cara. Itu, sing bisa. Jangan sing bisa. Jadi adik ayo semua sih ngomong. Nah, jadi kok. Sangkeling jadi pada sekan dia beritanya. Sing ngoyong-ngoyong ya. Itu 16. Indah bangun, Win. Kok ini belas, belas. Seru aktivi, ya. Ini Apa gedé ci? Sing gedé. Kan serem. Oh, gitu. Pak, serem tuh. Terima kasih. Halo, ci nyuwun. Mana? Penabuh Wiroda. Wiroda Sungsing. Yé, gue nantang lu. Sekono tantang. Serem. Iya, kéné. Mesti kan? Aduh, saya. Mas, Gusti Patih. Sampun murah-murah diri, Ida Sang Hyang Baskara Patih. Oh, iya, tuh. Oh, iya saja. Enggak, kok. Enggak, murah-murah diri. Bahagia aja hidup sih. Ya, biar ada semangat, ya. Terus, terus, terus. Ini gedé, gedé.